Tiyambetu ndikupereka moni kwa inonse amene mmatsatira Justin Tech Malawi tikuti madzulo abwino kwa inuyo. Tabweraditu ndi update yokhudzana ndi kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima. Kodi zikuyenda bwanji pakanali pano, lero likodi zinali motani? Ndipo mmene tikuonera muka video kameneko ayitu anapitatu kumene kunali ndegeja, kumene kunakasungidwa ndegeyo, zonyenyeka za ndegeyo zotsalazo ndithu anapita kukayendera kumeneko akamve kuti zinakhala motani. Ayi nde tifotokoze kunena kuti notu anthu watu ananyamuka kupita kuzomba kodi anapita kutino, anapitatu ku Malawi Air Force Base, ndipotu imeneyi ili pafupi ndi Kobe Barracks. Osati kunoti ili mu Kobe Barracks ayi, koma ili pafupi ndi Kobe Barracks. Ndipotu chomwe chinachitika kumeneko ndichonoti mmene nthawi imakwana 2:15 ndizonena chinawota nyamilandu ndi anzawo onse analatafika kumeneko kulandiridwa ndekuti ndi asilikali amene amagwira ntchito kumeneko. Kenakono ndikukalowa mukachipinda komata mmeneno mmachitika zokambirana fananga safika ku barracks kumakhala kuli malamulo ake basi tuyayi kodi tipanga motani, ndi anapita ndithu mwandondomeko zakezo akalowa tsopano mukachipinda onse mmenemo. Ndetu munali nokufunsana mafunso komanso kukambirana zina ndi zina. Amakambirana zotani kodi? Nkhani zimene amakambirana mmenemo zinali zokhudzana ndekuti ndi mmene ndegezo amazisamalira. Kodino akuluakulu amene wawa ndege amayisamala motani, kodi amayipanga service motani, nanga kodi ndi gawo lotani lomwe amasewera pamene ndegeja ikukonzekera kuti inyamuke iziuluka ikwere mmwamba. Nangano gawo lomwe amaseweraso ndilotani pamene ndegeja ili mmwamba, mwayione. Nangano gawo lomwe amaseweraso ndilotani pamene ndegeja ikutsika tsopano kapena kuti ndegeja yatsikaso kufika pansi, amayenera asewere ndekuti ma roles otani, ndi ntchito zotani zimene amayenera asewere makamaka agwire. Tisati asewere mwina kusewera anthu akapatoti kuti kusewera komano angagwire ntchito zotani pa ndegeja. Kodi amene ayipange service, amene apange check mafuta ali bwanji, amene apange check kapena kuti ndege imene ayendera kapena oilo wake ngofuna usintha, amakhala kuyang'ana zinthu ngati zimenezo, mateyala kodi ali bwinobwino sanapulike. Zinthu ngati zimenezozo ndi zimene amafotokoza kuti gawo limene timagwira ife ndekuti ndiliri. Ndeno izizi ndi zinthu zonena kuti ngati zingatuluke mawu atibweresa, komano I believe kuti zizatuluka ndekuti mulipoti akamaliza zonse nikuzaphatikiza zizatuluka mmenemo mmene amafotokozera nditudi. Ayi atachokatu mmenemo ndekuti awo anali ndi mafunso awo kufunsafunsa mmenemo. Situziwa kuti kapena funso la black box linabwerapo, nanga sitikukamba zoona kuti ndizankati tizamvano mulipoti lenilenilo kuti ifa naona anthu ambiri dzulo ntaponya nkhanija anthu anoti ayi nanga black box inayenda bwanji kodi. Ndimafotokoza kuchikangawa kuti kodi ati zinayenda motani, anthu amene amaperekera maumboni, anthu amene anafika pamalopo. Nona fans ambiri kufunsa m'macomments ayi ndi black box ili kutino, black box ili kutino. I think zimenezozo ndekuti mwina make koyankhidwa kake kumayenera kukhale kumeneko ndi kumenera kuyenera ayankhe kuti za black box zinayenda motani. Ndenoti izona ngati zingabwere report mawa ukama ndeno give you, koma ngati sizibweraso ndekuti zizatuluka mu report koma sangalephere ndithudi kukafunsa kuti black box kodino ndenu ngati kuno ku Malawi Air Force Base mukutipo bwanji inofanira amene mmayang'ana zokhuzana ndi ndege zachisilikali, nde mutipo bwanji black box ya ndege imeneyi inayenda motani. Mwina make angathe kukafotokoza kumeneko, tinoti afotokoza koma atolera ndekuti ma details bwinobwino. From there tsopano ndi pamene pabwera chani, ndi pamene tupamabwera tsopano video yomwe timayiona pa screen pathu koyambirira ija. I think pameneponso ndekuti kuyenda kukhala kuti kusewera anapitatu ndiye kuti kukaona ndegeyo tsopano ziduso za ndegeyo zosalira zake kukaona kuti okay inasungidwa kuti ayi tiyeni ili chakuseriko. Apita kumeneko basi akafika tsopano ndikwa ndegeyo ndeti nayisunga mungathe kuona okay fotokozani tsopano bwanji ndege ikuoneka mosiyana ndi mmene imaonekerano ngozi itachitika. Nanga si zinthuzi zinatengedwa kunatengedwa zinthuzi ndi mapatsi ena akuoneka kuti ngochepa pamene paja zimaoneka zamapatsi zikuluzikulu. Ziduso zina zake zimene zikuluzikulu komano pa chithunzi paja zimaoneka zikuluzikulu komano apa tsopano zikuoneka zing'ono. Zikukhala bwanji kuti ikapeze kuti mwayinyenyeka zonse zikukhala bwanji ndege ndomwe kapena mwina mwake mwabweresapo ina ija ndikuyichosa chanjani.
imafotokoza kunoti yayi ndege iru ndizoona kuti no meti nkainyamula ndipo apa panali pa 18 September 2024 zomwe zimachitika nthawi imene zinali zonena kuti ndege ija nde kuti noti inyamule foti sitimainyamuliranso pa ndege kapena pachani timainyamula nde kuti pa galimoto nde kuti inyamulidwe zikwane nde kuti mu galimoto muja zinazo zimalephera kukwanamo, so tinachita kuziduladula kuti nozirani zikwane ndege ija tikwanitse kusamutsa china chilichonse kuchibweretsano kuchani kunoko ku Malawi Air Force Base fa zinthu zoti ndege inali yathu ngati asilikali inali yathu feyo Malawi Defence Force nde sitinganena kuti zimapatsi zakezo nde kuti zikatayidwe kapena kuntaya ku 6 miles ku Lilongwe ayi zikuyenera zibwerere nde kuti ku airbase yathu kumene kumayang'anidwa za ndege mwina zina ndi zina kapena zikasungidwe kumene koko ndetu anafotokoza motero makamaka nkhani zakudukanaduka kudulidwadulidwa kwa ndege kuti mapatsa anadulidwadulidwa koma ngati maonesesa ndi kuti muona kuti noyayi mateyala adza kuti ina sakadzikadi kuchokeratu china chonse pamene kuonekeramo zoti kapena ndege nde kuti no tikamayikamba ndi pamene tingamanene kuti ndege komano kuiona nde kuti mungathe kuona kuti amwene ngati dzimalata ngati basi ngati zimaphapha dzina dzake basi zoti kapena inali ndege inalitu tragedy osati masewera zomvetsa chisoni tikamaziona motere mweti ndetu kuchoka pamenepo tingakambeno zoti aja aku parliament amene atumidwa kuti aziteka fukufuku ameneyi amalizano tsopano pa ground zinthu zochitika pa ground foiwo aja padzana tizafika pa ground so tikaona kuti panachitika zotani ndekuti amaliza tudziwa anayamba ndekuti kuja mu international airport ndinakupasani from there anazapita ndekuti kuchani kuchikangawa nditinakupasanso kumeneko and from there anadzafikanso ndekuti ku Mzuzu airport tinakupatsiranso ndekuti nkhani zipezo kuchoka pamenepo apapa anakafika ndekuti kumeneko ku Zomba ku Malawi Air Force Base ndipo akaonanso kuti kodi no ndegeyo zili motani pofotokoza aotanya milandu akamba zonena kuti no cholingato cha zonsezi sizoti kunali show chabe iyayi kunena kuti no tikamapiranso pano pa ground tikamapita kani kumakapanga ndekuti maripoti ndikuti tikuziwano tili ndi maumboni kuti tinakapanga appreciated tinakamvesesa mmene zinthu zinayendera kuti no awo gawo lawo anasewera motani tinamvesesa bwinobwino ndi tinachitopita pa ground penipenipo osati kuti kapena zomangolingalira kapena kumayimbira na WhatsApp call ena ali uko iyayi koma tinachitopita pa ground ipo ndikukafunsa anthuwo onse amene zimakhudza kuti anasewerapo gawo lina lake amene apange zina zake akafotokoziso tisangowajaja koma akafotokoze ndi zomwe zarani zachitikano apapa kuchoka tu pamenepa ndi zonena kuti a commission of inquiry imeneyi ndekuti akhalanso pano akulowa mu phase ina yomwe ndi yokhudzana ndi kumvano maumboni osiyanasiyana kuchoka kwa mboni anthu amene ali ndi maumboni akapereke maumboni amenewo akachitenso ndekuti no ma forensic audit awosika ndoti ndokhudzana ndi azachipatala amene anayang'ana za umoyo zokhudzana nthawi imeneja akachite zonsezo bwinobwino mwinanso kumene kungakhalenso ndekuti no kuyang'ana kwatiro nkhani zokhudzana ndi kufukula matupi aja ngati zingafunikire fa kwamba chochoti tingapange zimenezo ngati zingafunikire ndekuti akapangenso zonse zija kenakona kaeze apeze kuti no nanga anthu aja achina apha kwenikweni ndi zanu tisewere zonena kuti no kumayendera zinkhani zosiyanasiyana zonoti ayi anthu amene aja iye anatemedwa enawo khangara nawo mbiraso pamutupa chani zambirimbiri zimene anthu amakamba zambirimbiri tsopano apa akufunikira ndekuti no akachite akafukufuku bwinobwino tikapezeno zoona zenizeni nangasi anthu akufuna no aone chilungamo apeze chilungamo kuti kodi no chinachitikira ndi chani kwenikweni pa ngozi zimeneza mwati inali ngozi chabe kapena mwina make ina ake ndithu anatengapo gawo zonsezo ndekuti akachita ndekuti akafukufuku amenewo asapereke zinthu zogwirika ndithudi nkhani yake zonsezi apa akuti no kusanapitako ndikungofuna kupeza no ma facts zoona zenizeni and ndi zimene I think wina aliyense akufunitsitsa nditu atadziwa pa nkhani ya ngozi ya ndege ya Chilimayi I think lero line ndisira pomwepa kufikiranso mawa mwina mwake ngati kungabwere zina zake kapenapo
kufikira nthawi imeneyi kudzabwerenso zina zake zokhudzana ndi kuti ndi kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima, koma I believe tayendera limodzi and we continue mwina kuyenderanso limodzi kusogolo kuno ngati zina zake zingamabwere. Chomwe ndinganene lero linde we have been tinali off chifukwa chonena tino magesi anazima ende tinapeka uthenga umene magesi azima, so kufikira mawa tidzapasana nkhani mwina zimene zachitika kunjako akuti